Progum nasma sive dialogus primus, deductio puri ad magistrum et primum examen, personae, pater, magister, puer. Pater, salute plurima doctorem te litterarum impertio. Magister, habeo gratiam vir optime, quid est negoti quam bremme velis? Pater, si non gravabris paruam dare operam mihi, paucis exequar qua causa ad te accesserim. Magister, adverto animum. Pater, ego Germani patris officium secutus, parvulum unquem cernis, filium meum, honestissimis doctrinarum studiis et virtuti, a primordio aetatis deditum esse, nimium quantum copio. Magister, laudabilis et justissimo atque praeclarissimo desiderio inciensa voluntas, quam primo enim et quam diutissime, discendum sapientes praedicant, quod nunquam perdiscitur, et proficit in perpetuum. Praeterea multum refert, quibus odoribus testa reciens imbuatur. Pater, est vero it audicis. Hunc igitur purum, quod mihi familiaeque meae feliciterae veniat, tibi in manum do, tibi committo, tuaeque mando fidei. Natura ego sum, amore, cura et sollicitudine, tu illi pater esto. Tua institutionac disciplina, probitatem et intelligentiam rerum, quanta quidem istam teneritudinem cadit, adipiscatur. Magister, certe quidem aud repugnanterin algum discipulorum ipsum retulero, si, ut est in more positum, ingenilum eius atque progressum quem in litteris factenus effecit, periclitatus ante furo. Pater, teneas licit solemne tuum, et exquiras quodcunque tibi exquisito opus videbitur. Magister, age, mi filii, ed nomen tuum. Puer, e mihi nomen est Iacobus. Magister, quotum agitas annum? Puer, hic opinor nonus incipit. Magister, elementa conformare nostin. Puer, maxime, quamquam audem ustissime. Magister, quid? Rudimenta grammatica in un docte cales? Et nim in hoc meo gymnasio illa non traduntur. Instructum abis venir ad me audiendum oportet. Puer, spero me scientia comprendisse illas praeceptiones, quantum poturim. Magister, cuius autem grammatici erant illa tua rudimenta? Puer, Emmanuelis aluari Lusitani. Magister, Emmanuelis, vis n'explorem quam studiose didiceris? Puer, explora si placet. Magister, cedo, inflexiones nominum quod sunt? Puer, quinque. Magister, haec vox sensus, quota declinatione continetur? Puer, quarta. Magister, quo casu effertur? Puer, e nominandi, generandi, vocandi, singulari, et rursum nominandi, accusandi, vocandi, multitudinis numero. Magister, bonus, cuius generis? Puer, masculini. Magister, certum ne istudabes? Puer, certissimum. Magister, eius femininum? Puer, bona. Magister, neutrum? Puer, bonum. Magister, da comparativum et superlativum? Puer, melior, optimus. Magister, cur non dicis bonior bonissimus, perindut doctior doctissimus? Puer, dicrem vero nisi esset anomalum, sive inaequale, ut illa quoque malus, peior, pessimus, parvus, minor, minimus. Magister, probe respondet adules Gentulus. De hinc pronominis definitionem recita. Puer, quod loco nominis positum, certam finitamque personam ad significat.
Magister, an emendate cycloquemur, salvum te adonire gaudemus. Puer, pro orsus emendate. Magister, unde nam hoc intelligis? Puer, ex regula quarta. Magister, audiamus. Puer, verbum personale infiniti modi postulat ante se accusandi casum. Magister, per nos quo et de miror egregiam singularemque diligentiam tuam, hanc si in postrum similiter ad discendum atuleris, quod te facturu esse, mihi quidem dubitare in mentem non venit, promitto ac recipio huic parenti tuo, te hominem eruditissimum, venientibus annis eva surum. Pater, diligentiam quidem puri in spe optima ponat magister. Ego item, quominus illi cessare, et socordiatque desidia bonum otium conterere, sit integrum, curabo sedulo. Puer, ignavus non ero? Magister, macte indole, sic facies mi Jacobe, et cras, posquam luxrit, con libellis tuis armisque scholasticis, ad sextam in ludum hunc meum itare, divis beniuantibus, occipies. Tu interim filium reduces dom, quem propter ingeni bonitate, et quam facile perspicio naturae praestantiam, multo commendatissimum nobis, carissimumque fore, credas velim. Pater, liberalis ista et humanitatis plena pollicitatio, vir doctissime. Omnibus necessitudinibus me tibi obstringit. Bene vale. Magister, et tu?